Kei te whakariterite a Tāmaki Makaurau mō tētahi o ngā hui Poronīhia tino nui o te ao whānui. Hei tēnei wiki nei, tū mai ai te whakataetae ASB Polyfest, ā, i reira a Te Karere mō te pō whakarewa i taua hui. He tika mā te haka te tīmatanga o te whakataetae Polyfest e whakawhāriki. It's about competition, plenty of kia kaha going in there, and the schools going hard out against each other, so I love that. I whai titiro paku te marea ki te taumata o ngā kaiwhakataetae, o te Māori, o te rāwaho hoki. Ko te kotahitanga. Ko te whakawhanaungatanga ā, ngō tātou nā iwi o Te Moananui-a-Kiwa. Kei te whakarite te hapori mō te tau 35 o te whakataetae nei, engari kāore te kaiwhakahaere matua i te hiahia ki te titiro whakamuri, engari kai te aro, kai te titiro ki ngā tau kai te heke mai. There's many regions around the country that are running their polyfests, if you like, and I guess the big picture is wouldn't it be wonderful to bring um, those groups together in one place and have the best, the showcase of it all. Ahakoa ngā whāinga mō ngā tau kei tua, he āwangawanga tonu kei te pūtake o ngā whakaaro. I think the challenging things of our time is the money. Uh, it's the financial support. Um, as the festival grows, then of course the infrastructure grows and the costs are enormous. Engari ki te āhua nei ka whai parirau te kaupapa nei mō ngā tau kei mua i te aroaro, i te mea kua whakatauria ko te koro matua a Len Brown tētahi o ngā kaiwhakaruruhau mō tēnei kaupapa, ā, kotahi tana kōrero mō te oranga tonutanga o te Polyfest. My hope is that the future is here for ever. Ka tū te Polyfest mai te 16 ki te 19 o tēnei marama. Heta Gardiner, Te Karere.